Ԥшьышықәсоуп Гивика Мыгә-иԥа иҩызцәа дрылагыламижьҭеи, аха урҭ ирзыннижьыз агәалашәарақәа маҷым, иахьагьы зегьы гәыблыла дыргәаладыршәоит, ирҳәоит уи илаз ауаҩреи аҟәыӷареи ртәы. Агәымшәара дуӡӡа зҭаз, ауаҩы цқьа. Сара уажәшьҭа абриаҟара зықәроу иахьа сынзыдгыланы, абри уаҵәы иҟаҳҵо Гиви Камыгәович ҳәа са сызизҵаауаз еиԥш сзызҵаауа уаҩ дысзаанымхаӡеит. Убас сгәы далоуп, абри ҵәымӷны ирымҳәои, абас цәгьала сгәы далоуп абри ауаҩԥс. Аԥсны афырхаҵа игәалашәара аҳаҭыр азы, иара дахьиз, дахьааӡаз, иахьа изқәа ҭыԥ ахьыҟоу иқыҭа гәакьа Ҟәланырхәа иаҭааит аҳәынҭқар ахада Рауль Ҳаџьымба, аиҳабыра рхаҭарнакцәа, Гиви Агрба иҩызцәа, иқәлацәа. Аԥсны афырхаҵа диижьҭеи 80 шықәса аҵра аҳаҭыр азы араҟа имҩаԥган амитинг. Уаҟа иқәгылоз иазгәарҭон Гиви Агрба иеиԥш иҟаз ауаа рыԥшаара шуадаҩу, уи ицқьара, иламыс, ипату ауаа шыхнахуаз, иахьахәҭаз ҽыџьбараз, иахьаҭахыз иажәа шымҩақәҵагаз. Аибашьра шықәсқәа раан Гиви Камыгә-иԥа ар рԥызацәа дыруаӡәкын. Иара илшаз рацәоуп Аԥсны аҳәынҭқарра аргылараҿгьы. Ахаҵа дзиуа, ахаҵа аус азыноуп иԥсадгьыл ахьчара. Уи аибашьра аныҟоу, аҭынч аныҟоу, аԥсадгьыл иаҵагылан азҳазыӷьара аус азызуа. Иҭоурых уахәаԥшыр, ауаҩы игәы иазымчҳаратә еиԥш амаҟә-мабарақәа ихигахьан Гиви Камыгәович. Аха уанихәаԥшуаз, ахаан абри ак ихьхьеит, гәаҟрак дақәшәахьеит, рыцҳарак дақәшәахьеит, млак дыкхьеит ҳәа угәы иаанагомызт. Иуаҩра убриаҟара иҳаракын, иааӡара убриаҟара иҳаракын. 20 шықәса инареиҳаны аус еицаҳаухьан, изныкымкәа нас ацәгьа иатәыз амҩагь ҳанылахьан, цәгьаҩык иаанкыларагьы ҳаиццахьан, ахаан аусзуҩцәа ишәҭаху ҟашәҵа, ишәҭаху шәыҳәа рхала идәықәымҵаӡакәа дрыԥхьагылан, есқьынгьы ишыҟашәҵаша абас ҳәа идырҵаны, идырбаны, абас дрыцын есқьынгьы. Гиви Камыгә-иԥа иара ҟазшьалагьы даараӡа ауаҩы изааигәаз, даараӡа ауаҩы ҟәымшәышә, ауаҩы аамысҭашәа зырҳәо иакәын. Гәаҟрак, рыцҳарак иақәшәан иднагалаз ауаҩы ихи иҵыхәеи еилкааны, дзыргәамҵыз еилкааны, ицхраара иҽазикуан иаразнакын. Абри азоуп иара убас иҟазшьа есымшааира иавторитет шьҭнахуан. Ажәлари дареи реилаҵәара изааигәанатәын. Ажәлар, иара уи, иара иусура есымшааира алҵшәақәа рынаҭон. Аграа рҭаацәеи аиашьареи рыхьӡала еизаз ҭабуп ҳәа реиҳәеит Закан Агрба. Иахьа шәызҭахыз, ишәҭахыз, имш иазгәашәҭарц шәааит. Аҩыза шәаашәыкәыхшоуп. Аҳәынҭқар бзиара зқәызааша уаҩызшәымра мҩахыҵит. Аграа ҳахьӡала иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп. Анцәа дуӡӡа сиҳәоит, абра игылоу жәла-жәлала шәыжәлақәа ахьыҟазаалакгьы аус бзиақәа ирықәшәо, ҳара Агрбақәагьы убра ҳнеины убри аус бзиақәа рҿы ишәыдаҳныҳәалан шәаҳҟаиҵааит. Абас ала иҟаҳҵари, уи илахь еизаз дақәшәеит, аха ашықәс рацәа аманы Анцәа шәиқәиршәалааит. Гиви Камыгә-иԥа иҩызцәа ирҳәоит иус дшазҟазаз, аибашьра адәаҿы фырхаҵарала ихы шааирԥшыз. Убри инаваргыланы зегьы иазгәарҭон илаз ауаҩра, аԥсуара. Фатима Гергиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.